Etu beautiful view. Etu jaga tu Takai bosti paise. Etia bosti osor pongchibole titi de ase. There are days you feel you're left behind. There are days you think nobody cares. Sabo pare sobe. Dhan etia ulai ase. After one week piche te toh etu dhan toh kati bole ase. Aro this coming Saturday toh etu bosti manu khan toh harvest festival lobo koi ase. Dhan eneka hoi ase na, etu pura harvest festival time hoi ase. Wow, kiman bi sundor views ase, sabi. Sabi, saile tu pani kheti nisna pura ekta jaga te ase. Hoile bi etu pani kheti nohoi kena jhum kheti ase. Jhum kheti ase. Hoile bi ekta manu, ekta family or nohoi kena bishi family la ase. Eneka yate bi ghor ekta ase, yate bi ase. Or age, piche te bi bishi ase. Etu swali duijon tu bosti manu ase, Takai pra ase etu. Kiman bi dukh kuri kena ahi ase, sabi. Lathi dhuri kena. Aro piche te tar duijonor saman buki dia manu ase. Kiman bi dukh kure hoile bi India pra Burma jai ase nijor la bosti te. Rasta bi eneka condition te ase sabi. Rasta or etu condition saile tu amar India side te thaka manu khan tu eneka te bishi dukh pabole ase. Hoile bi Burma manu khan tu tai khan tu eku dukh ase na nai, eku bi nai tai khan ke tu. Rasta tu sabi, rasta ase. Kiman bi kichar ase. Rasta etu sabi. Kiman jongor jongor aro etu bamboo ghas khan tu bishi ase. Tai khan tu ena berai kena ahi ase. Sabo pare ekbar. Etu duijon tu, etu maiki tu bishi sorom kuri ase, sabi ase. Etu tu tai la tu bishi thinking kure. Etu duijon ase de. Sabi, India pra ase etu mota duijon tu. Tai duijon koi ase ki bishi dukh pa ase koi ase. To moi khan India manu jaise koile tu eneka ase, dukh pai ase kobole ase etu. Rasta condition saile eneka ase sabi. Tai bamboo la niche te ase. Mobile te karne olop clear nisna dikhi pa ase, hoile bi enia te toh olop andhera hua ase. Psalm 107, verse 20. He sent his word and healed us. The Bible says his word will not return. Bosti manu kheti pra ghor jai ase, etu buki kena. Etia Burma te keneka buffalo khan na, etu khan yate ghumai sabi. Or any disease that you can name today. So let's put his word on our lips. Yate buffaloes khan toh buhe. As we sing it to him. You are the Etia sabi, moi khan toh Takai bosti koi kena ase. Etu purna bosti te pongji. Purna bosti means wala te tai khan thaka la. Etu yate thakisile tai khan na. To yate thaki kena etia tu tai khan niche side te jai ase. Notun bosti khuli loise tai khan. Etu bosti bishi dangor thakise. Hoilebi tai khan etia tu notun bosti te jai ase. Around 40 houses enengai thaki ase. To poila te tu yate 200 about ena thakise koise. Hoilebi alag alag la bosti te jai jaise. Kunba family tu, kunuba family la tu India te jaise, aro kunuba tu Burma town side te jaise. Alag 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 bosti te eninka families khan tu jai kena ase. To etu hua para etia tu koile about around 40 plus eninka houses ase, etu notun bosti te ase. Etia buffalo tu nai hoile bi sabi, eneka te thaki ase buffalo khan tu. Etu cross dikhi pai ase, etu Takai bosti pra ene ekta tai khan jubilee loi thakise poila te, etu te bona la ekta cross thaki ase. Beautiful view. Jesus, keep me near the cross. There a precious fountain, free to all the Etu mo ase, Burma. Burma la mithun ai, etu kiba ase, buffalo ase, buffalo. Ai ase. Last ending part ase etu. Etia bosti pongchibole ase. Aro etu rasta tu buffalo pra pura biya kuri dise. Rasta manu bera la jaga bi step step banai dise.